Kardom nilimen sami Juli Beypi laban pinilitum KARBI ANGLONG live penanglitum hanake banpi matenake paklang piji lake inut KARBI lamar janalong che barjan thek serabang phi raje ke mesen lapen ke thegason ke do pik kabang phi lake Serlibon Beypi aputha nilitum KARBI ANGLONG live pen akimang pon lake ove kimia to maphan ke mesen ahin kangthur pon henlo lason si pinile thotta KARBI ANGLONG along nong nam kache thanglong lam kanalong kache parjana bang philapen kedam tang surihini rakre troxy aninkan rangsina sarpo film award along ta best supporting award lapen best jury award kelong dun che parjan bang phi Serlibon Beypi Serlibon Beypi KARBI alam kanalong so arlo angbong pen KARBI film director ke mandun cheng abang philo lasi alang lipen kachingki chethan dam jia phan KARBI ANGLONG live apherangke bikrom teron humri damsi bang hiniang bong chingki chethan padodam tangte lang iksenang alang lipen kachingki chethan phuthak KARBI ANGLONG live kelang ral tum duang nilitum KARBI ANGLONG live pen kakita disui jang tum phan jasemet lamar jana hin punon kechari hin thekere hin punon nilitum KARBI ANGLOng live pen kakita manpeng chiping tum pen kakita rana mai jumi pajir duning tum laban swasai nilitum deng bom bom bang bom si pini dak denarong KARBI ANGLOng pen nong na kachi thang nai KARBI lamar janong se pajan dun verbang phi Serlibon Beypi alali lamar jan chot kali amina pa director ke mandun chingabang phi lo KARBI solo pen alang li pen nilitum KARBI ANGLOng pen KARBI ANGLOng live pen alang li phan thek pen chiput chihuring tum la pen alang li kai la moi litum KARBI ANGLOng live pen ajipona aprangsi KARBI ANGLOng live kelang arab doan na phanta nilihin pen ning aklong pen kardom nang bajel ilo kardom la pen KARBI ANGLOng live along kiklema bangku doan na phanta choro lo niliphan la puson chiput apor awar sign ki people apor la pen nili especially choro into alang li sar Bikrom teron akihai alang liphan tami nilihin pen choro parpe lo niliphan puson awar sign ki people apo Serlibon nali ke bihek pen virwar si nali taksi nang hinang ding lo virwar pen si lo chali si ajulong lo kata ke rong atok si remote area atok si punang gol lo mama ko si ke khelo nai polling station lo ada si nali ma thek la si nali bihek angku kai lamu la pen nali po pai tu mamen than nili po amen ke jorsing be la pen nili pai amen ke kadom rong pipi nili lok chali cheng school amen la ke virwar LP school la pen halada nili indeng pi anchari lo indeng pho pen ke nili lada dengo high school long sinili chari dun lo la pen dengo high school pen sinili matric pass lo la pen high secondary BA MA la hai anabang ke nili nogo pen si chepa pass pon lo high secondary la pen BA ke nogo girls college pen la pen MA abang ke nili open pen si kiklem igno pen si nili kiklem kisar no pen sonsong nili po amen ke jorsing be la pen nili pai mane kadong rong kopi tangku koti bang kone nili tum soarlo bang ke thom la pen sopin so ba hini nili abang ke soarlo pen sopin so pen nili banga ki bisi nali hadak pensi master degree tanah complete lo no college kan la an chali ang nei kusami boarding awar cycling classy non nali la lamar jana lo penangan nali phan kache thang lo la pen nali phan ke KARBI ANGLOng chok kali asam along risame penang nali thang chini bando nordis long penang chini bando la pen nali director sene na mando si koson si la KARBI Film Society long kachira bumo KARBI Film Society along nili kachirap do cheng ke nili album pen si kapang cheng pon ilo nili alang liphan amen sum vegnanji alang li ke sar kathar son india ke hai alang li siniliphan video album along na ke pon cheng lo mate film mahin mate la KARBI Film Society ahi na krong patami alang li siniliphan na ke pon cheng la pen la bang so album amen la ke angjok bolyong tu an thek long luru lang so along nang phan thek long di pu tau na long
nali penangan lamar janok sampai ceparjan dun no lapen nali apike la director sampai mandel ke director ke man ke lagi joy ke asai kali ati man supinso tum si penangan director naman tum dulu lapen KARBI ANGLONG KARBI pi tum ke jasemet lalang so asai deng pon un naman pia bela lasin nali haso ke claim chenga bang pi ko so si nali director naman ahok pet ke nili methanga production na mate nili home production nili hand pencil abang so production abang ka mehang pathek panglo production amen ke lagi nili po amen amat Jorsing Bay film production pulo lapen honjat pencil nili honjat alamar janamen ke honjat a film pencil nili direction abang ke mancheng lo lapen ahok pet abang ke labang so a film bang ke direction ki PG puke KARBI ANGLONG nongnam ka chethang nai mate ke thek nai ake hai babu rong pi alang lipan si labang so a film aphan pa direction je phan aku pek panglo bon tame alang li methang ta por ka dure ya joine phala so hot lekha film claim bom hot lo amat si lapu honja ta pan abang ke opportunity un eden lo amat si hemi si painting wai lo ajan lo nang anang pu lo nang abang film lo kami cerap dun bom lo asap ke idea tu jia pot nang le claim den non posi ini claim den lo la si labang so film pen sini direction na bang ke kaceman ceng lo la pen uson si direction ke claim nang jima ajat pima kada pen ini idea long pon ne tum ruwe ne tum mongwe ne tum hello pini dak so pirte ne tum ruwe ne tum mongwe ne supo jite juwai sing karo che tu theke apor ke da che tu theke nali la lamar janok penangan ceparjan dun penang bom lo lapen nali ke la video album mo sampai penangan ceparjan dun video album kan nali direction claim dun claim lo video album ke claim la ke jili nang joine po alun do lo la pen non ke bang ji neseng la pen vir un e la pen bonta teni un e la son thong do lang ke claim ji jili nang joine Jakvelo aling tane sengve nang do tithi borwa lelo tane sengve nang do ronga je lelo tame sengve nang do la per la rang sina sapu hanong e long do ni lo long do ni lo ni lo la sina sar ko ke long ke agency bang ke 2017 na ningkang silong pon lo laki production bangke KARBI ANGLONG angbong nongnam ka chethan nai production laki Long John Cine production director ke laki alang li ke hai jiwon teron alang li film malong pensi ni first rangsina sarpo anong e kilong dun cheng no film awen ke kila ladang bangke best supporting actress anong isin long pon no lapen adun thua bangke 2018 aning kang sini nili puthot rangsina sarpo award long pon lo laki nili methanga film amat honjada film pen masini ni long pon lo laki first KARBI ANGLONG so arlong bang pen director ke mancheng to award lo kilo nali la jasemet risoi jang jasemet swallow tum ha Charlie tandelu prote morenga war sailong lete pusame kapek chonga dam dite pusame ang tan dam pin pusame back pusame choklem chodamun pen king mena king charjapun ipi podulong chokha kede pusame choklem chodamun tu la baso message ko pilo na pin tu la bakso message ke la lo ini tum ajada ahin bosetame non pudam et blote litum KARBI ANGLONG along obe mi atum
Ovemi atum dat kali li tum Karbi Anglong arat an bangke council pan si jua khaprong la puson side la si ahok pet bangke to kalang lo council ta jua khane te bon tame kapret our side do ola la si kapret ahin tame me thang pen la pu puson si ko pc ki claim ke mejima la son la puson ciri teknologi la son ki ciri do matidi la si mane ni la si claim ji potame hala si claim ji ko setame jo la pu bang ame thang le ciri pon bom non ato war bang la pu ciri pon bom no la si ajara krong tame la lo ki mesiana krong bang le claim non kado kawita la si ni pen ciri ni Kejuti जैसे मैं ला कार्बी लामाजन पुनः वीडियो song album पुनः officially release लेन को ला YouTube लोग कभी कल अंगलांग हुई भी तुम claim kontak ले mai hu ponde titi mate alang itum si chekro ponde por release ponde titi mate nalita pulo labanso macha ben titini labanso lam alam chance tame nalitum release le plan si mame som dhame opinion video mame actress kan som claim ponde mane actor ben claim ponde la so puthak pilo nani message pg just man we bi ahok peda bangke film kaselam na puson film punon video album non la hai kaselam ke joy ki asai kali lasi kado kabi phanta tuning rilo la puson production atum phan director producer la tum phan arju chepin pen ke nang tum ajata video punon la bangke nang tum a channel along upload degree nang tum jongsi upload ji polote nang tum ipong a director phantame kalite producer kalite la bang so production along pomama ke claim dun actor actress pen dang lo team atung inu bani tum phan arju pen arju pitha pasame nang tum permission han pen le video bang ke upload non athe isia film kaselam producer tum production atung ane kisung alang tum si chichini ben nini isia film kaselam nini methang amata polo la bangke halas film bangke nini producer da kali la pen director kali nini actress si ada mai ko claim tum sini manai ta la poson thak lo release that pen ta whole along kon pe ya pransi YouTube along ko mani la son kam pen upload that dulu la si producer tum isi bangke kopi lo amethang producer pandat kali lo producer panda kena hok thekang lo director tum phana thekang lo la pen ki actor actress tum phan satame anton artist tum phan tame la puson without permission penang tum video ke upload abangke kana hok thepikan athe nilitum artist atum pusitame la pen kabonda ve katum pusitame isi fame phan kudet le ki claim kali ahok lo fame phanta dolo te bon tame isi karbi tunta andun tomo pache thang bom nang ta pen pavil nang ne puke matha pen si film kabonda lasi alang le tum release le yang ko pen na le tum la puson bang ka upload de det sa ki mechi athe tangka isi ki padam ki pachelong thulia phan ki or inang pikan siksak pikan lasi nang tum without permission kan bangke dode di lasi nang tum phanan chumuri Lalu ilitum long ilitum kasih online jir Serlibon Beypi alang li aporang cipidun thek lapen cipu dolong penang alang li nang cepat dudun lapen alang li phan anso se lana mahir jume padoverna KARBI ANGLONG Morningstar FC will be back again from 8 November 2020. The Premier Club will be celebrating its 12th Foundation Day at its own campus ground, DP. Football lovers can join the booths.